يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. نعم، انصراف الهم إلى سعة الجاه مبدأ السرور، كانصراف الهم إلى كثرة المال. ولا يقدر محب الجاه والمال على ترك معاصي القلب واللسان وغيرها. وأما سعة الجاه من غير حرص منك على طلبه، ومن غير اغتمام بزواله، إن زال فلا ضرر فيه. Namun demikian, bermula mempergunakan cita-cita kepada luah kedudukan itu permulaan segala kejahatan. Sama seperti mempergunakan cita-cita kepada banyak harta. Dan hana kuasalah orang yang cinta kedudukan dan harta di atas meninggalkan maksiat hati dan lidah dan selainnya tiap-tiap, dan selainnya maksiat. Dan adapun bermula luas kedudukan daripada tidak ada loba daripada engkau di atas mencarinya kedudukan, dan daripada tidak ada kegundahan dengan hilangnya kedudukan, إن زال, jika hilang ianya kedudukan, فلا ضرر فيه, maka tidak ada mudarat padanya kedudukan. Jadi kesimpulan likot, kedudukan adalah sama seperti harta. Mencari sedikit harta untuk kadar kebutuhan terpuji, begitu juga mencari sedikit kedudukan untuk selamat daripada kemudaratan juga terpuji. Selama, ya, tidak melakukan yang haram pada mencari harta dan tidak didorong kepada perbuatan haram oleh banyaknya harta. Ya, meunan cit tidak melakukan perbuatan yang haram di saat mencari kedudukan dan tidak didorong kepada kejahatan oleh luasnya kedudukan. Nyan selama meunan maka mencari kedudukan nyan hana peue-peue. Namun demikian, mempergunakan cita-cita atau berpaling cita-cita geutanyoe kepada luahnya kedudukan, nyan geutateupeue adalah permulaan daripada kejahatan. Segala kejahatan nyan bermula dari inan. Saban lagée ureuëng geupeurgunakan cita-cita geuh nyan untuk banyak harta. Watée ureuëng ka bercita-cita untuk banyak harta, nyan berarti ka geutamong di dalam permulaan tempat bermulanya segala kejahatan. Ureuëng nyang cinta terhadap kedudukan dan ureuëng nyang cinta terhadap harta, nyan hana keusanggupan untuk geutinggalkan maksiat baten dan maksiat lidah dan maksiat-maksiat nyang laén. Karena watée geutanyoe ka bercita-cita untuk banyak harta, nyan pasti inan na, peue kheun, keudengkian. Ya, lheueh nyan na tamak. Ya, nyan pasti na. Lheueh nyan meunan cit maksiat lidah. Ya, dalam rangka mewujudkan cita-cita banyaknya harta, kadang-kadang nyan lidah geutanyoe nyan han sanggup tapeulihara daripada cacian, umpatan dan segala macam. وأما سعة الجاه, dan adapun bermula luasnya kedudukan daripada tidak ada loba daripada engkau di atas tuntutnya kedudukan, dan daripada tidak ada kegundahan dengan sebab hilangnya kedudukan. Jika hilang ia kedudukan, maka niscaya tidak ada mudarat padanya kedudukan. Tidak ada mudarat padanya luas kedudukan. Rayeuk jah, rayeuk kedudukan. Tapi geutanyoe hana loba untuk mencari kedudukan nyang luwah nyan. Dan hana susah teuh seandai jih kedudukan nyang gadôh. Ya. Ramé ureuëng nyang mampu tamiliki até lé geutanyoe. Tetapi geutanyoe hana loba untuk memiliki até ureuëng. Dan di saat ureuëng hana lé tundok jih terhadap geutanyoe pun han susah. Nyan luwah kedudukan nyang demikian, la darara fi. Hana masalah, hana jeuet keu mudarat dalam agama. Tapi meunyoe loba bak mencari, lé nyan susah, ya, di saat menghilang, nyan berarti mudarat dan jeuet keu masalah pada urusan agama gitu. Fala jaha ausa'a min jahi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka tidak ada kedudukan yang lebih luas daripada kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe tabanding di antara seluruh manusia, yang paling luwah kedudukan hanya Rasulullah. Ya, hana ureuëng laén. Ya, semua hati tunduk kepada Rasulullah. Bandum até nyan dimiliki oleh Rasulullah. Wa jahil khulafair rasyidin, dan kedudukan khulafaur rasyidin. Ya. Sesudah kedudukan Rasulullah, kedudukan khulafaur rasyidin. Wa man ba'dihim min ulama'iddin, dan siman sesudah mereka itu khulafaur rasyidin daripada ulama-ulama agama. Ya, para sahabat, para tabi'in, para tabi' tabi'in. Ya, nyan ureuëng-ureuëng nyang luwah kedudukan. Ya, tetapi ureuëng nyan hana loba bak mencari kedudukan dan di saat gadôh pun hana masalah. Ya, seandai jih diri kedudukan nyan bermasalah, sungguh hana kedudukan Rasulullah dan para sahabat. Ya, katakan tetapi kenyataan jih, kedudukan yang paling luwah, jah yang paling luwah, yaitu Rasulullah, Khulafaur Rasyidin, dan ulama-ulama sesudahnya Khulafaur Rasyidin. Yang kebukti, la darar. La darara fi, hana mudarat. Walakin insiraful hammi ila talabil jahi nuksanun fid din. Dan akan tetapi, bermula mempergunakan cita-cita kepada mencari kedudukan, itu kekurangan pada agama. Ya. Tacita-cita geutanyoe, ya, tapakai cita-cita himmah geutanyoe untuk mencari kedudukan, untuk memiliki até manusia. Nyan adalah kekurangan dalam agama. Wala yusafu bitahrim, dan tidak disifatkan akan dia yang mencari kedudukan dengan haram. Kekurangan-kekurangan. Ya, arti jih yang sempurna jangan mencari jah. Ya, tetapi bila mencari jah, ya, dengan cara-cara yang lagée geupeugah likot, ya, tetap atra nyan hana geusifatkan dengan haram. Boleh mencari. Fa ala hadza naqulu tahsinus saubi alladzi yalbisuhul insanu indal khuruji ilan nasi mura'atun wa huwa laisa biharamin. Maka dasar di atas ini kami katakan, bermula memperindah pakaian, alladzi, yang dipakai akan dia pakaian oleh manusia ketika keluar kepada manusia yang lain, itu ria. Ya, peulagak pakaian watée tateubiet lam kawan ramé, nyan adalah itamong di dalam ria. Wa huwa laisa biharamin, dan bermula dianya memperindah pakaian, itu tidak ada yang memperindah pakaian itu sabit dengan haram. Ya, ria, ria nyan, tetapi hukum jih hana hareuem. Pakon? Li'annahu laisa riya'an bil ibadah, karena sesungguhnya ria itu bukan ianya ria, itu ria dengan ibadat. Ya, karena nyan hana itamong di dalam ria dengan ibadat. Bal bid dunya, akan tetapi ria deungon donya. Jadi, hana hareuem, pakon hana hareuem, karena kon ria deungon ibadah, tetapi ria nyan deungon perbuatan dunia. Wa qis ala hadza kullu tajammulin linnasi wa tazayyunun lahum. Dan kias olehmu di atas ini akan tiap-tiap memperelok bagi manusia, berelok-elok bagi manusia dan berhias-hias bagi mereka itu manusia. Lagée tapeulagak pakaian nyan hana hareuem watée tateubiet lam kawan ramé, meunan kheueh seluruh tajammul dan tazayyun. Berelok-elok bagi manusia dan menghias, berhias-hias bagi manusia, saban huköm jih, yaitu hana hareuem. Karena nyan ria kon berkaitan dengan ibadat. Wa dalilu alaihi ma ruwiya an Aisyata radhiyallahu anha. Dan bermula dalil di atasnya tidak haram, itu barang yang diriwayatkan akannya barang daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Nah, hadis yang diriwayatkan daripada Aisyah. Putra hadis, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arada ay yakhruja yauman ila sahabah. Fakana yanduru fi jabbil ma, jab wahab. Wa yusawwi amamatahu wa sya'rahu. Faqalat, "Awa taf'alu dzalika ya Rasulullah?" Qala, "Na'am. Innallaha ta'ala yuhibbu minal ibadi ay yatazayyana li ikhwani idza kharaja ilaihim." Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bermaksud ianya Rasul akan bahwa keluar ia pada satu hari ke para sahabat. Maka ada ianya Rasul itu yang melihat ia di dalam bejana air. Wa yusawwi amamatahu wa sya'rahu, dan membetulkan ia Nabi akan sorbannya Nabi dan rambutnya Nabi. Yusawwi taswiyah, peusama, peubeutôi, peulaga. Ya, nan tingét, peutimang, timang kupiah. Ya, lian peubeutôi ôk, ya, peubeutôi janggot. Faqalat, maka berkata ya Aisyah, "Adakah engkau perbuat akan demikian, ya Rasulullah?" Qala, "Na'am." Bersabda ya Nabi, "Ya." Innallaha ta'ala, sesungguhnya Allah Ta'ala itu mencintai ianya Allah daripada hamba, akan bahwa berhias ianya hamba bagi saudaranya hamba, apabila keluar ianya hamba kepada mereka itu hamba. Ya. Jadi, watée nam kalon kamoe pu jab, pu hab. Jab? Ya. Beujana? Ya. Ceureumen. Ya. Peue kheun, neumeukaca Nabi bak nyan. Ya. Jadi, watée neukeuneuk teubiet, ya. Ya, neujeungeuk lé Nabi lam beujana ie. Ya, neulhôh droe, neutimang surban. Ya, geulantoe ceureumen. Tanyong lé Aisyah, ya, "Pakon peubuet meunan, ya Rasulullah?" Ya, neujaweueb lé Nabi, "Allah Ta'ala cinta kepada hamba yang berhias-hias untuk saudaranya apabila keluar pada mereka itu saudara." Ya, jadi Allah Ta'ala galak keu hamba yang berhias untuk saudaranya. Nyan hana roh ureueng inong. Hana roh ureueng inong. Hai, meunyoe ureueng inong untuk saudarinya jeuet. Perempuan untuk saudarinya jeuet. Meunyoe ureueng inong untuk ureueng agam nyang laén, nyan na ancaman nyang laén. Ureueng inong nyang berhias untuk kon lakoe geuh, nyan na wa'id, na janji siksa nyang laén. Nyan sabe inong-inong jeuet. Ya, keuneuk teubiet eunteuk bak mawa nyoe, keuneuk jak bak cukak jih. Hana ureueng agam laén nyang kalon jeuet. Ya. Tahu. Ya, bèk kasat kepada ureueng agam nyang laén. Hai bèk meunoe, bèk. Bèk tajak lam kawan saban ngon tajak bak geureupo. Beutôi kan? Ya, tajak lam kawan beda lah ngon tawét-wét lam lampôh. Ya? Ria tapi hana ubu. Ya. Tamong lam ria tapi bunoe likot, la yusafu bitahrim wa huwa laisa biharamin. Ya, karena nyan kon ria ngon ibadat. Ka. Naam, hadza kana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ibadatan. Li'annahu kana ma'muran bi da'watil khalqi wa targhibihim fil ittiba'i wastimalati qulubihim. Naam, namun demikian bermula ini ada ianya ini daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ibadat. Ya, jadi menghias-hias, ya, tazayyun Nabi, tajammul Nabi nyan adalah ibadat. Beda ngon geutanyoe, eh? Ya, meunyoe berhias Nabi, berelok-elok Nabi, nyan dipastikan ibadat. Pakon ibadat? Karena Nabi diperintahkan untuk berdakwah kepada umat manusia. Ya, oleh nyan diperintahkan dengan targhib. Ya, peugalak umat manusia nyan untuk ikut Nabi dan beucondrong até umat manusia kepada Nabi. Teuka condrong até ka diikut. Ya. Ikut nyan adalah hasil daripada dakwah. Dakwah nyan sesuatu yang diperintahkan. Nyoe bak geutanyoe kon ibadat. Ya. Meunyoe até tameuelok-elok nyan meubayang geutanyoe kepada Allah neucinta hamba berhias untuk saudaranya, ya karena nyan, nyan na pahala teuh. Tapi meunyoe tazayyun Nabi, berhias Nabi, berelok-elok Nabi, nyan dipastikan ibadat. Nyang geutanyoe meunyoe na meukeureuléng gata saat nyoe nyan jeuet keu ibadat. Ureueng agam keu? Jeuet. Hana ancaman. Meunyoe ureueng inong, nyan ancam kepada bila berhias ureueng inong keu seulaén lakoe. Ka. Nyang meugeulutoh that, beda nyang teuka hana. Ureueng agam meugeulutoh that, untuk ikut ajnabiah kan teuka hana takdir. Hana takdir jodoh. Pernah pakon hana takdir jodoh? Karena ditakdirkan meugeulutoh. Gitu kan? Walau saqata min a'yunihim lam yarghabu fi ittiba'ihi, dan jikalau gugur ianya Rasulullah daripada pandangan mereka itu makhluk, niscaya tidak gemarlah mereka itu pada ikutnya Rasulullah. Ya, meunyoe teukeudi Rasulullah nyan meunan-meunan, ya, hana rapi, nyan gugur pandangan bak umat manusia. Até gugur pandangan, hana galak untuk ikut Nabi. Ya, maka tajammul Nabi, tazayyun Nabi, nyan adalah merupakan wasilah atau jeuet keu sebab pada ikut Nabi. Fakana yajibu alaihi ay yudhhira lahum mahasina ahwalihi, li'alla tazdarihi a'yunuhum. Fa anna a'yuna awamil khalqi tamtaddu ila dawahir dunas sarairi. Maka adanya Nabi, itu wajib di atasnya Nabi oleh bahwa memperlihat ianya Nabi, ya, menampakkan ianya Nabi bagi mereka itu makhluk akan kebagusan segala keadaannya Nabi. Jadi wajib Nabi menampakkan keadaan yang bagus terhadap makhluk, terhadap umat manusia. Keupeue? Li'alla tazdarihi a'yunuhum. Ya, supaya bahwa tidak menolak, ya, akan dia Nabi oleh mata-mata mereka itu makhluk. Atau tidak berpaling bijak dua. Ya, izdira ini na makna putra. Supaya bahwa tidak berpaling akan dianya Nabi oleh mata-mata mereka itu manusia. Fa anna, fa inna, fa anna, maka sesungguhnya pandangan orang awam, mata orang awam, awam makhluk, itu, ya, tamtaddu makna droe memanjang. Itu memanjang ianya mata kepada yang zahir-zahir, tidak yang rahasia-rahasia. Ya. Jadi, pakon wajib di ateueh Nabi menampakkan keadaan yang bagus, keadaan yang elok, supaya mata umat tidak berpaling daripada Nabi. Karena pandangan ureuëng awam nyan tertuju kepada zahir, kon kepada batin, kon kepada rahsia. Ya, ureuëng nyang awam ya kalon lahé kiban. Batin hana geudong nyang deuh kalon. Ya. Fakana dzalika qasda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, maka adalah demikian itu kasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi, maksud Rasulullah meuhias dan meuelok-elok, menampakkan keadaan yang bagus, tujuan jih adalah nyan. Ya. Keupeue? Ya, supaya tidak berpaling mata ureuëng awam. Nyan ka diberpaling tu, hai tikot. Walakin lau qasada qasidun bihi ay yuhassina nafsahu fi a'yunihim hazran min zammihim wa laumihim wastirwahan ila tauqirihim wahtiramihim kana qad qasada amran mubahan. Id lil insani ay yahtariza min alamil mazammati wa yatluba rahatal ansi bil ikhwani. Wa mahma istasqaluhu wastakzaruhu lam ya'nis bihim. Dan tetapi jikalau dikasad oleh orang yang kasad dengannya berhias, akan peue kasad, akan bahwa memperbagus ianya ureuëng nyang kasad akan dirinya pada pandangan mereka itu manusia karena takut, ya, daripada celaan, hinaan mereka itu manusia dan celaan mereka itu manusia. Dan karena istirwah pun, gimana? Karena tuntut senang pun. Hah? Na makna seunang? Seunang mantong. Dan karena senang kepada penghormatan mereka itu manusia, wahtiramihim, dan penghormatan cit. Karena niscaya ada ianya tahsin, niscaya ada ianya memperbagus, niscaya ada ianya seseorang itu sungguh telah mengkasad yang seseorang akan perkara yang dibolehkan. Bila ureuëng geukasad bunoe, geupeulagak droe geuh bak pandangan ureuëng laén karena geuhindar daripada ceulaan, bék cela geuligoe. Dan karena seunang geuhnyan kepada penghormatan ureuëng laén. Nyan meunyoe nyan tujuan geupeulagak droe geuh bunoe, nyan sama deungon ka geukasad perkara yang dibolehkan. Arti jih, ya, kasad nyang meunan nyan dibolehkan. Hana hareuem. Pakon dibolehkan? Id lil insan, karena boleh bagi manusia, oleh bahwa memelihara ianya manusia daripada pedihnya celaan dan menuntut ia akan senangnya jinak dengan segala saudara. Jeuet geutanyoe tahindari droe teuh daripada ceulaan gob. Nyoe meunyoe geutanyoe bunoe hana taurôh droe keudroe teuh, ateueh teubiet lam kawan ramé, cela lé gob. Tahindar daripada atra nyan, ha, taurôh teuh droe teuh. Ha, nyan huköm jih jeuet. Oleh nyan, ha, tamita seunang jinak, seunang keuakraban geutanyoe deungon ureuëng nyang laén. Nyan mita nyan pun dibolehkan. Nah, kiban, tamita cara peue kheun ureuëng laén ngat jinak ngon geutanyoe. Bék ureuëng laén nyan menyingkir, menghindar daripada geutanyoe. Seunang teuh terhadap jinak nyan, syedara-syedara nyang laén. Nyan mita atra nyan jeuet? Jeuet. Nyan bah hana peue-peue. Wa mahma istaskaluhu, dan kapan-kapan menganggap berat oleh mereka itu saudara akan yang seseorang. Wastakdaruhu, dan diluati, diluatkan oleh mereka itu akan yang seseorang. Niscaya tidak jinak ianya seseorang dengan mereka itu saudara. Meunyoe teukeudi brat igoe watée meusapat-sapat ngon geutanyoe bri brat. Ya, kan? Ya, atau luwat igoe geutanyoe. Ya. Bacut mantong ipot angén, ka mubhée kulét teuntang tu, kan? Ya. Nyang ka keuh ureuëng laén han jinak ngon geutanyoe, meunyoe geutanyoe mubhée geutiek tu. Ya, nyan payah tamita nyang peue. Tetah, hika, taboh. Ya, Rexona, tapleue. Ya. Nyoe brat that meuteue ubat ureuëng jameun meuteue kubang yai beuh lé keubeue. Tak cok. Ha, han teumalo, han item ngon ubat laén han item. Ha, yai item pu ngon kubang yai beuh lé keubeue kan. Nyoe ureuëng awai nyan geupeugah keu ubat. Tanoh yai lé kubang lé keubeue nyan, tejak nyan kan tu kena nyang meupleue ngon ureuëng kayée. Nyan gak cok. Nyang gét that lom di kubang nyang ka hana itong lé keubeue. Nyan teuboh tu nyang syarah keunan. Nyang lagée kubang nyoe han item lé. Ya, kan? Han itong lé keubeue meunan beugadôh. Ya, nyan ubat ureuëng jameun. Faizan al-mura'atu bima laisa minal ibadati qad takunu mubahatan wa qad takunu ta'atan wa qad takunu mazmumatan. Yang kesimpulan jih. Maka ketika itu bermula ria dengan barang yang tidak ada ianya barang itu sabit daripada ibadat, itu terkadang-kadang ada ianya ria itu yang mubah dibolehkan, dan terkadang-kadang ada ianya ria itu taat, dan terkadang-kadang ada ianya ria itu yang dicelakan. Ya, jadi ria dengan kon buet ibadat, na yang mubah dibolehkan, na yang jeuet keu taat, na yang tercela. Lhée macam. Pai teubiet lé macam nyan, wa dzalika bihasabil ghardil matlubi biha. Dan bermula demikian itu dengan sekira-kira maksud yang dituntutkan akan yang maksud dengannya ria. Nyang teubiet lhèe macam, mubah, taat, dan tercela, nyan menurut tujuan ria ureueng. Nyan tujuan ria geuh nyan mubah, ria nyan ka keu mubah. Tujuan ria geuh nyan taat, ria nyan ka keu taat. Tujuan ria geuh nyan tercela, ria nyan ka keu tercela. Nah, jadi menurut tujuan. Walidzalika naqulu, dan karena demikian kami katakan, ar-rajulu. Nyan inoe meutuléh ila. Idza apa? Idza. Ya. Ar-rajulu idza anfaqa malahu ala jama'atin minal aghniya la fi ma'radil ibadati was sadaqah, walakin liya'taqidan nasu annahu sakhiyun, fahadza mura'atun walaisa biharamin. Wa kadzalika amsaluhu. Dan karena demikian kami katakan, karena demikian bihasabil gharad, dan sekira-kira maksud. Kami katakan, bermula seseorang laki-laki apabila menginfak ianya, seseorang akan hartanya di ateueh satu jamaah daripada orang-orang kaya, bukan pada tempat datang ibadat dan sedekah. Walakin, dan akan tetapi, supaya bahwa meyakini oleh manusia, beriktikad oleh manusia akan bahwa sungguhnya rajul itu orang yang murah. Fahadza muru'atun, maka niscaya bermula ini mura'atun, itu ria. Walaisa biharamin, dan tidak ada yang ria itu sabit dengan haram. Ya. Sidroe ureueng geuinfak harta geuh di ateueh seukelompok ureueng kaya-kaya. Ya. Meunyoe ureueng kaya-kaya nyan ka hana butuh infak geutanyoe. Ya kan? Ya, kon seudeukah, ya, kon ateueh nama seudeukah dan kon ateueh nama ibadat. Ya, seudeukah nyang keu ureueng kaya tika kon, ya. Keu ureueng kaya nyang paleng-paleng hadiah. Ya. Nyoe geuhnyan geuinfak harta keu seukelompok ureueng kaya, kon ateueh nama ibadat dan kon ateueh nama seudeukah. Peue cit, mangat dipike lé ureueng, mangat dianggap lé ureueng, geuhnyan adalah ureueng nyang murah até. Nyan geuhnyan infak harta ria. Dan ria nyan hana hareuem. Pakon hana hareuem? Karena geutanyoe tausaha beudianggap lé gob geutanyoe ureueng murah. Ka hana desya nyan. Beuipike lé gob geutanyoe ureueng murah até, na desya nyan. Hana kan? Hai bohong nyang nyoe ka teungoh peugah, eh. Kan? Ya. Ya, hana desya nyan. Hana hareuem. Boleh berarti. Ya. Oh. Beusupaya diitikeuet lé ureueng geuhnyan ureueng murah. Meusti diitikeuet geuhnyan, beudiitikeuet geuhnyan ureueng murah. Tapi nyang geubri buet nyan hana murah, nyan peunipuan. Peunipuan nyan karena peunipuan desya geuh. Nyoe geuhnyan murah. Ya. Cuman na ureueng hana jiteupeue lom geuhnyan murah, mangat jiteupeue lé gob nyang murah até. Nyan hana buku. Hana hareuem. Até hana hareuem pu, hai hana desya até. Dibolehkan. Ya. Hah? Kan? Nyang pahala tu laén lom, nyoe sabé na desya lé. Ya? Ya. Hana hareuem. Ria, ria, tapi hana hareuem. peugah gobnyan untuk dikeue lé gob, putra tujuan ke? Dikeue lé gob, oh, kan? Hai meunoe bék hék gobnyan ka murah até kan, sampai hana jiteupeue lé ureuëng. Gobnyan ureuëng murah, kan? Ya, tapi hana jiteupeue lom lé ureuëng gobnyan murah até. Geubi teuk nyan keu ureuëng nyang kaya-kaya gobnyan, kon ateueh nama ibadat, kon ateueh nama seudeukah gobnyan. Keupeue cit mangat jiteupeue lé ureuëng, mangat yakin lé ureuëng gobnyan, peue kheun, ureuëng murah. Wa kadzalika amsaluhu, dan seperti demikian umpama-umpamanya infak. Nyan kabeh ria yang bukan pada ibadat. Wa ammal ibadatu kasadaqati wassalati wasiyami wal ghazwi wal haji falil murai fihi halatan. Adapun bermula segala ibadat seperti sedekah, salat, puasa, perang, haji, maka niscaya sabit bagi orang yang ria padanya tiap-tiap itu na dua keadaan. Ya. Meunyoe ria pada ibadat, nyan na dua macam. Ya, keadaan ureuëng nyang ria pada ibadat nyan na dua macam. Ihdahuma alla yakuna lahu qasdun illar riya. Bermula salah satu kerana dua keadaan itu bahwa tidak adalah bagi seseorang itu kasad kecuali ria. Tidak ada baginya seseorang oleh kasad kecuali ria. Ya? Atau tidak adalah baginya seseorang itu kasad kecuali ria. Al-mahda yang bersih. Dunal ajri, ketiadaan pahala. Wa hadza yubtilu ibadatahu, dan bermula ini itu membatalkannya ini akan ibadatnya seseorang. Yang pertama, na ureuëng nyang ria pada ibadat, gobnyan hana kasad peubuet ibadat selain daripada ria. Ya. Hana kasad nyang laén. Ya. Peue teuma cit kasad gobnyan semata-mata ria, hana meukeureuléng keu pahala meulimong pih. Hana maksud pahala aju nyan. Peue teuma cit maksud ria. Ya, beuna posisi dalam até manusia. Nyan ria nyang model nyan, keadaan nyang pertama tanyoe nyan ipeubateue ibadat. Li'annal amala binniyati, karena sesungguhnya segala amal itu sabit dengan niat. Wa hadza laisa biqasdil ibadah, dan bermula ini itu tidak adanya ini itu dengan kasad ibadat. Jadi amal tergantung kepada niat. Nyan ureuëng nyang peubuet ibadat semata-mata ria, nyan hana kasad ibadat nyang keu ibadat. Ya, hana kasad, ya, buet nyang peubuet nyan keu ibadat. Summa la yaktasiru ala ihbati ibadatih. Kemudian tidak mempadai yang seseorang di atas menghapus ibadatnya seseorang. Hatta naqula, sehingga kami katakan, sara kama kana qablal ibadah. Jadi ianya seseorang itu sebagaimana barang adanya seseorang itu sebelum ibadat. Bal ya'si bidzalika wa ya'simu, bahkan berdosa ia seorang dengan demikian, maksiat ia seorang dengan demikian dan berdosa ia. Ya. Jadi hana geupadai di ateueh menghapuskan ibadat. Ria nyang model nyan, yaitu ria nyang semata-mata geupeubuet ibadat, kasad jih semata-mata ria, bisa membatalkan ibadat. Kemudian hana geupadai, ya, di ateueh terhapusnya ibadat. Sehingga kami katakan, Bu, sara kama kana qabla ibadah. Jadi yang seseorang itu sebagai barang yang telah ada ia, yôh gohlom ibadat. Jadi ureuëng nyang ka peubuet ibadat nyan, keadaan geuh nyan saban lagée hana geubuet ibadat lom. Jadi, untuk na nyang terhapus pahala. Pahala ibadat, ibadat na geupeubuet, tapi pahala jih hana. Oleh nyan na geupeubuet ibadat saban lagée hana geupeubuet. Nyoe meunyoe ureuëng nyang semata-mata ria, nyan ibadat nyang geupeubuet nyan saban lagée hana. Hana pahala. Mana hana pahala, buet saban lagée hana geupeubuet. Kon bateue makna jih han sah. Na saban lagée hana. Jadi, nyang na geuh nyan putra hék toh. Keadaan geuh nyan saban lagée nyang ka likot, saban lagée hana peubuet ibadat. Bahkan, ya, maksiat dengan demikian. Ya. Kemudian hana geupadai nyang seorang di atas terhapusnya amal dan terhapusnya ibadat, kan? Ya. Di atas menghapuskan ibadat. Han sép ôn nan lom. Ya. Meunyoe terhapus ibadat kiban? Sara kama kana qabla ibadah. Keadaan ureuëng nyan saban lagée gohlom ibadat. Bahkan maksiat dengan demikian. Kon sekedar terhapusnya ibadat, akan tetapi maksiat dan berdosa ngon ria. Ya. Na ya ureuëng sekedar terhapus ibadat. Hana desya. Nyoe meunyoe lagée ureuëng sak nyoe, lheueh terhapus ibadat dan berdosa. Lheueh hana ibadat, desya. Gara-gara ria. Meunyoe wajéb, glah. Eh? Ya. Meunyoe wajéb, glah. Pahala. Ya. Saban lagée hana geupeubuet. Gimana? Meunyoe wajéb, hana reugoe that. Ya. Putra hana reugoe that, hai glah wajéb. Ya. Nyan hatta geutafriq bak manfi. Geutafriq bak yaktasiru. Meunyoe dipadai kiban, ya? Meunyoe dipadai di ateueh menghapuskan ibadat. Ya. Sehingga kami katakan, sara kama kana qabla ibadah. Berarti na saban lagée hana. Nyoe watée hana geupadai ôn nan pu. Bal ya'si bidzalik wa ya'si. Berdosa. Sabab meunyoe atra wajéb, asai ka sép rukun dan syarat, kana nufud, kana i'tidad nyan kon ka gugur tuntutan kan? Hai ka sép rukun, sép syarat. Kon ka gugur tuntutan uroe akhirat. Gugur tuntutan, berarti glah wajéb. Kama dallat alaihil akhbaru wal ayat, sebagaimana barang yang ditunjuki datangnya barang oleh hadis-hadis dan oleh ayat. Wal makna fihi amrani, dan bermula alasan padanya Itu dua perkara. Padanya peue kheun terhapus dan berdosa. Terhapus ibadat dan berdosa. Peue alasan jih? Na dua macam. Makna dengan makna alasan. Ahaduhuma yata'allaqu bil ibad. Bermula salah satu keduanya dua urusan itu berkaitan yang salah satu dengan segala hamba. Ya. Alasan berdesya agaknya kan dua macam. Yang pertama, alasan yang pertama berkaitan dengan para hamba. Wa huwa talbisu wal makru, dan bermula dianya salah satu yang berkaitan dengan hamba itu talbis, penipuan dan makar. Penipuan dan tipu daya. Pakon penipuan? Li'annahu khayyala ilaihim annahu mukhlisun muti'un lillah wa annahu min ahli dini wa laisa kadzalik. Karena sesungguhnya seseorang, ureuëng nyang ria, itu mengkhayalkan ianya seseorang kepada mereka itu hamba, akan bahwasanya seseorang itu orang yang ikhlas, lagi orang yang taat bagi Allah. Dan akan bahwasanya seseorang itu daripada ahli agama. Walaisa kadzalik, padahal tidak adanya seseorang itu seperti demikian. Nah, jadi watée gobnyan geupeubuet ibadat bunoe, nyan geutakhyil dalam ulée ureuëng laén, ya, dikhayal lé ureuëng laén bahwa gobnyan ureuëng nyang ikhlas, ureuëng nyang taat terhadap Allah, dan gobnyan ahli agama. Nyang keubeh buet gobnyan kon lagée nyan. Ya, hana ikhlas, hana geutaat terhadap Allah, dan gobnyan kon ahli agama. Nyan talbis. Wa talbisu fi amri dunya haramun aidan, dan bermula penipuan pada urusan dunia itu haram pula. Ya, penipuan bak urusan dunia haram cit. Ya. Hatta lau qadha daina jama'atin wa khayyala linnasi annahu mutabarri'un alaihim liya'taqidu sakhawatahu asima bihi lima fihi minat talbis wa tamallukil qulub bil khida'i wal makri. Sehingga jikalau membayar ia seseorang akan hutang satu jamaah, wa khayyala, dan mengkhayalkan ia seseorang bagi manusia, akan bahwasanya seseorang itu yang berbuat baik di atas mereka itu jamaah. Keupeue geupeukhayal meunan? Supaya bahwa mengiktikad oleh mereka itu akan murahnya seseorang. Asima, niscaya berdosa ia seseorang dengannya bayar utang. Gobnyan geumutang bak saboh keulompok ureuëng. Geubayeue treuk utang. Até geubayeue utang nyan geupeugét trik. Ya, seolah-olah gobnyan geumeuseudeukah. Ya, seolah-olah gobnyan geumeuseudeukah. Keupeue peugét trik meunan? Mangat diyakini lé ureuëng laén gobnyan ureuëng murah. Nyan desya gobnyan. Utang glah, tapi buet keu desya. Hana peugah-peugah utang. Cok empat droeneuh. Menurut droen 200 ribée nyoe na kemudahan lôn tuan bacut. Droen karena brat peureulée 300 ribée, padahai kon 300 ribée mutang. Jadi teudeungoe lé ureuëng laén, oh, murah that gobnyan. Ya, nyang meunan geupeugét trik. Nyan kiban huköm? Desya. Karena talbis. Ya, penipuan. Lahé jih beutôi, batén jih kon, nyan hakikat talbis meunan. Lahé jih beutôi, tapi hakikat jih kon, keu teuma. Lheueh nyan pu, wa tamallukil qulub, dan daripada memiliki hati dengan tipu daya dan makar. Ya, geutamalluk, ya, geucari jah, gobnyan bak manusia nyang laén dengan cara makar, cara teumipée. Hareuem. Wasani, dan bermula urusan yang kedua, yata'allaqu billah, itu berkaitan yang kedua dengan Allah. Jadi pertama bunoe, urusan yang pertama, alasan yang pertama berkaitan dengan hamba. Nyoe berkaitan dengan Allah yang kedua. Wa huwa annahu mahma qasada bi ibadatillahi ta'ala khalqallahi fahuwa ala mustahzi'in billahi. Dan bermula dianya yang berkaitan dengan Allah itu bahwasanya seseorang itu kapan-kapan bermaksud ia seseorang dengan ibadat Allah Ta'ala akan soe maksud akan makhluk Allah, maka niscaya bermula dia seseorang itu di atas orang yang mengejek dengan Allah. Watée ureuëng geupeubuet ibadat terhadap Allah Ta'ala, watée ureuëng geukasad dengan ibadat Allah akan makhluk Allah, nyan geuhnyan ureuëng nyang peuulok-ulok Allah. Nyan ala makna min. Maka bermula dia seseorang itu daripada sebahagian daripada ureuëng yang peuulok-ulok dengan Allah. Ya. Kan berada ureuëng nyan di ateueh ureuëng peuulok-ulok Allah. Gobnyan termasuk daripada ureuëng yang mengejek atau memperolok-olokkan Allah. Walidzalika qala Qatadatu, dan karena demikian berkatalah Qatadah. Peue neukheun lé Qatadah, "Idza ra'al 'abdu, qala Allahu ta'ala li malaikatihi, unzuru ilaihi kaifa yastahzi'u bi." Apabila memperlihat oleh seorang hamba, apabila rialah seorang hamba, niscaya berkatalah Allah bagi malaikatnya Allah. Peue neukheun lé Allah, "Lihat olehmu kepadanya hamba. Kaifa yastahzi'u bi. Bagaimana memperolok-olok ia hamba dengan." Ya, peugah lé Qatadah, watée na hamba nyang ria, neukheun lé Allah bak malaikat. Ih, takalon. Kiban sipulan jih peuulok-ulok lôn. Ya. Peue peuulok-ulok, ipeubuet ibadat, ya, tapi yang dimaksud adalah makhluk. Ya. Peubuet ibadat Allah. Tapi yang dimaksud adalah makhluk Allah. Nyan keunan rot istihza, memperolok-olok. Wa misaluhu ay yatamassala baina yaday malikin minal muluk tulan nahari, kama jarat adatul khadami. Kama jarat adatul khadimi. Wa innama wuqufuhu li mulahadati jariyatin min jawaril malik, au ghulamin min ghilmanihi. Fa inna hadza istihza'un bil malik, id lam yaqsud at-taqarruba ilal malik bi khidmatih, bal qasada bidzalika abdan min abidih. Fa ayu istihqarin yazidu ala ay yaqsudal abdu bi ta'atillahi ta'ala mura'ata abdin dha'ifin la yamliku lahu darran wala naf'an. Dan bermula umpamanya yang kedua, itu bahwa berdiri lurus, ya, tamasul juga. Ya. Itu bahwa tegak lurus ianya seseorang di hadapan raja daripada segala raja-raja. Tulan nahari, sepanjang hari. Sebagaimana barang berlakulah kebiasaan khadim. Dan hanya saja bermula berdirinya seseorang itu karena melihat, ya, budak perempuan daripada segala budak perempuan raja, atau karena melihat, ya, seorang budak laki-laki daripada, ya, budak-budaknya raja. Fa inna hadza istihza'un bil malik. Maka sesungguhnya ini, itu memperolok-olok dengan raja. Pakon? Karena tidak bermaksud ianya seseorang akan mendekatkan diri kepada raja dengan khidmatnya raja. Akan tetapi, dimaksud yang seseorang dengan demikian khidmat akan seorang hamba, akan seorang budak daripada segala budaknya raja. Maka bermula apa penghinaan itu yang lebih ianya penghinaan di ateueh bahwa dikasat oleh hamba dengan taat Allah Ta'ala akan memperlihat hamba yang lemah ianya hamba, yang tidak memiliki ianya hamba, baginya seseorang akan mudarat dan akan manfaat. Ya, perbandingan jih meunoe, sidroe ureuëng geudong tegak lurus di hadapan raja. Mulai beungoh sampai seupôt. Ya? Dong ikeue raja nyan hana mèk-mèk. Lagée kebiasaan para khadem. Tetapi dong ureuëng nyan di hadapan raja nyan laén tujuan. Peue tujuan? Na lamiet inong nyang geukeureuléng. Ya, meunyoe inan geudong paih ngieng jih. Ya, atau na lamiet agam nyang geukeureuléng. Ya. Jadi dong geuhnyan ikeue raja karena jariah atau karena ghilman. Nyan dong geuhnyan nyan adalah memperolok-olok raja. Maka karena geuhnyan hana geumaksud dengan khidmat geuhnyan terhadap raja, hana geumaksud kedekatan geuhnyan dengan raja. Tapi nyang maksud peue? Budak ipat. Ya. Jadi kon raja nyang maksud, tetapi budak. Nyan perbandingan jih. Meunyoe meunan ipeubuet lé ureuëng terhadap sidroe raja sama dengan ureuëng nyan memperolok-olok raja. Neutanyong teuk lé imum, na penghinaan nyang leubeh rayeuk daripada kasat sidroe hamba deungon taat Allah akan memperlihat hamba nyang laén yang tidak ada punya apa-apa terhadap ureuëng nyang peubuet ibadat. Hana geumiliki manfaat dan hana geumiliki mudarat. Sidroe ureuëng geupeubuet ibadat terhadap Allah, tapi nyang geumaksud gobnyan makhluk Allah. Makhluk Allah Taala nyan adalah hamba nyang laén. Hana imiliki manfaat dan hana imiliki mudarat. Ya, pertanyaan jih, na penghinaan nyang leubeh daripadanya? Tapeubuet ibadat kepada Allah, tapi nyang tamaksud adalah selain daripada Allah Taala. Nyan adalah penghinaan nyang paling rayeuk terhadap Allah. Wa hal dzalika illa li'annahu yadhunnu anna dzalikal abda aqdaru ala tahsili aghradih minallah. Dan tidaklah demikian kecuali karena sesungguhnya seseorang itu menyangka ianya seseorang akan bahwa sungguh demikian hamba itu lebih kuasa di atas menghasilkan maksudnya hamba banding daripada Allah Taala. Hana keujadian nyang lagée nyan, meulainkan karena disangka lé hamba nyan, ureuëng nyang jih perlihatkan ibadat leubeh teuga, leubeh sanggob, leubeh kuasa untuk menghasilkan maksud gobnyan banding daripada Allah Taala. Sama dengan peue? Geuanggap makhluk jih nyang leubeh kuat dengan Allah. Ya, leubeh kuat makhluk jih daripada Allah. Ya. Nampak? Ya? Hana ria sidroe-droe ureuëng dalam peubuet ibadat, melainkan karena geuanggap makhluk leubeh kuasa untuk menghasilkan maksud gobnyan ketimbang daripada Allah Taala. Ya, ujong jih. Meunyoe kon taanggap jih nyan leubeh kuasa, keupeue tapeuleumah ibadat geutanyoe bak jih? Meunyoe tateupeue jih nyan laén, hana miliki manfaat, hana miliki meularat, ineuk peumeularat geutanyoe han ék, ineuk jok manfaat geutanyoe han ék. Meunyoe kon gara-gara tayakini, meunyoe beutôi tayakini ureuëng makhluk lagée nyan, peue pasai tapeuleumah ibadat keu jih? Peue pasai taibadat keu Allah tamaksud jih? Watée ka tamaksud jih nyan bertanda bahwa geutanyoe taanggap jih nyan leubeh kuasa daripada Allah untuk menghasilkan maksud jih. Kiban? Hana. Ya. Atra baten nyan apa? Wa annahu aula bitaqarrubi ilaihi minallah id asarahu ala malikil muluk faja'alahu maqsuda ibadatih. Atau bahwa sungguhnya hamba nyang laén nyan itu leubeh aula dengan mendekatkan diri, atau, dan bahwa sungguhnya seseorang itu lebih aula dengan mendekatkan diri kepadanya hamba nyang laén daripada Allah. Bukti jih, karena diutamakan ianya seseorang akan dianya hamba nyang laén, ho diutamakan di ateueh raja daripada segala raja-raja. Maka dijadi ia seseorang akan dianya hamba nyang laén nyan akan maksud ibadatnya seseorang. Ya, jadi dalam anggapan pada makna ureuëng nyang ria nyan geuanggap bahwa manusia yang dia perlihatkan ibadat itu lebih aula untuk didekatkan dirinya kepada manusia itu ketimbang daripada mendekatkan diri kepada Allah. Nyang meunan anggapan. Keu bukti jih pu, diutamakan makhluk nyang laén nyan di ateueh Malikil Muluk. Allah Taala nyan raja daripada segala raja-raja. Tapi diisar jih, ditinggalkan Allah, icok jih. Ya. Nyan inan peue keuh, jeuet keu dali bahwa, ya, leubeh aula diputoe droe kepada hamba nyang laén nyan ketimbang daripada Allah. Ya, maka dijadi ianya seorang akan ia hamba nyang laén akan maksud ibadat jih. Ha, ibadat jih hana maksud lé keu Allah. Keu soe maksud? Kepada manusia, hamba nyang laén. Wa ayyu istihza'in yazidu ala raf'il abdi fauqal maula. Dan bermula apa olok-olok yang lebih ianya olok-olok di atas mengangkat hamba di atas Tuhan. Ya, na ulok-ulok nyang leubeh brat daripada, ya, taangkat hamba di ateueh Tuhan, tatinggikan hamba di ateueh Tuhan. Ya, hana ulok-ulok laén. Ya. Fahadza min kabairil muhlikat. Maka bermula ini ria itu sebahagian daripada yang besar-besar daripada segala yang membinasakan. Ya. Jadi ria nyan adalah salah satu muhlikat yang besar. Salah satu daripada perkara, ya, yang membinasakan yang besar. Min kabairil muhlikat. Walihadza sammahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyirkal asghara. Dan karena ini menamai akan dianya ria oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan syirik yang kecil. Ya, karena nyan alasan, maka Nabi neukheun kepada ria nyan syirik asghar. Ya, syirik nyang ubit. Nyan syirik akbar, nyang kafé, ya. Ya, syirik asghar, ria. Syirik khafi, ria. Syirik jali, kafé. Kaji nyan. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu.